Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, samo-samo hita sampeon tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat na dilehenna di hita, songon on di tuari on mulak hita dapot manglaksanaon kegiatan majelis taklimta songon dia biasana. Boti inda lupa hita manyampeon salawat dohot salam tu ruh ni junjunganta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tu maradu kaum ibu jamaah majelis taklim na dimuliaon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk di kajinta di ari sadari on, hita mangkaji sian perkataan ni Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, ima tentang lima tanda-tanda ni alak na bertakwa. Lima tanda-tanda ni alak na bertakwa. Pala manurut pandangan ni Utsman bin Affan. Aso dia madung rap hita boto bahasona hita diperintahkon Allah Ta'ala anso senantiasa martakwa tu sia, sekaligus ketakwaan i do na manjadi pambeda antara hita samo ita. Nda dong parbedaan ni alak Arab dohot na so alak Arab, kecuali ketakwaan nai di hadapan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nda dong kemuliaan antara alak Arab dohot na so Arab, alak lae dohot adaboru, na marjabatan dohot na so marjabatan, ise sajo pe, kecuali ketakwaan nai. Sai didokon Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhna na paling mulia di antara hamu di sisi ni Allah adalah alak na bertakwa. Jadi ita kaji on tando-tando na onan, anso bisa ita mangambilna, manjadionna sebagai amaliah dohot sifat-sifat nai manjadi sifatta sude. Semoga ita sude manjadi alak na bertakwa. Molo di Al-Quran perintahkon Tuhan kita sude, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." He alak-alak na mariman, ittaqullah, martakwa ma hamu tu Tuhan, tu Allah, dohot ketakwaan na sebenarna. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jago ulang sampai hamu wafat atau meninggal dunia kecuali tetap dalam keadaan sebagai seorang muslim. Ai pangidoanta na godang i tu Tuhan te. Bope na asing-asing nai, ngape dikobulkon Tuhan pangidoan niba i, pinomatna na sada on ulang jabat, ulang be tanggal ibaen Allah Ta'ala sian hita te. Mangolu dalam keadaan Islam, beriman, wafat niba pe tetap dalam keadaan Islam dohot beriman. Ima harapanta anso selamat hita. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. عن عثمان رضي الله عنه: خمس هن علامة المتقين. Daripada Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, ada lima yang kelimanya adalah tanda daripada orang-orang yang bertakwa. Adong lima perkara, molo sian na isampeon ni Utsman bin Affan on, na menjadi tanda-tanda ni alak na bertakwa. روي أنه صلى الله عليه وسلم قال, diriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "لن يبلغ العبد أن يكون من المتقين حتى يدع ما لا بأس به حذرا مما به البأس." Tidak akan sampai seorang hamba menjadi daripada orang yang bertakwa sampai ia meninggalkan sesuatu yang tidak patut dengannya atau tidak bermanfaat, sebagai kehati-hatian daripada jatuh keburukan dengan sebabnya, atau daripada keburukan dengan sebabnya. On di hadis on, isampeon Nabinta bahasona sebagai peringatan kita. Anso bisa ita manjadi alak na bertakwa i, pala di hadis na onan, termasuk tanda ni alak na bertakwa i manjago diri sian na sia-sia, sian perbuatan na sia-sia, sian ucapan na sia-sia, sian perilaku-perilaku na sia-sia. Pengertian sia-sia, inda dong mangoban manfaat, pinomatna manfaat duniawina. Tetapi na dimaksud dison tontu manfaat dunia dohot akhirat. Manfaat na mangoban keuntungan di ita dunia dohot akhirat. Jadi anggo na so adong do manfaatna, mangoban manfaat di ita dunia dohot akhirat, tontu sanoli sebaikna on ita tinggalkon. Ulang ita karejoon. Harana inda akan pernah sampe ita tu ketakwaan i, anggo masih tetap kita suka mangkarejoon sesuatu na sia-sia, na so marmanfaat, na so mangoban keuntungan di iba dunia dohot akhirat. Aha ma i maksud contohna? Na so mangoban keuntungan dunia i di iba dohot akhirat i. Markarejo na sia-sia sude i, marangan-angan, kan karejo na sia-sia ma i le. Ha? Marangan-angan, ngecek-ngecek kompor aha soni, buras na so adong manfaat. Anggo mangecek iba tentang usaho niba, so malo iba mangkarejoonna, so malo iba cara-carana, i kan leng adong dope manfaat duniawina. Atau tentang usaho niba, karejo niba, so bisa iba mangkarejoonna, adong dope manfaat duniawina, pinomat. Tetapi anggo sekedar marangan-angan, kombur-kombur biasa, maka ita sebagai seorang muslim selayakna lebih ita tinggalkon, ita upayaon ma maninggalkonna, nangkon aru ita karejoon be. Waktu niba tarsita, ha? Kemudian, amaliah niba kadang-kadang bisa terbuang ibaenna, ile, ha? Hancur. Nah, kadang-kadang lain bisa dope na mangoban ketersinggungan ni perasaan di dongan niba na mangecek iba, ile. Anggo kecek na sia-sia. Jadi dia ma na lima na nidokon ni Utsman bin Affan nangkin. أولها ألا يجالس إلا من يصلح الدين، إلا من يصلح الدين معه، ويغلب الفرج واللسان. Na pertama adalah bahwasanya dia tidak mau duduk bersama orang-orang kecuali orang yang membawa kebaikan dalam agama. Jadi, ijago ia diri nia, mangaligi dongan i pe igi ia dongan na i, na mardongan pala na mardongan. Pala na gi juguk pe, pala giot iba juguk tu sada tempat i, sada majelis i, ipareso ia. Apakah adong do disi mangoban manfaat kebaikan tentang agama niba, atau justru manghancurkon tu agama niba? Maka anggo alak-alak na martakwa i, inda kan juguk kalai, inda kan masuk kalai tu sada majelis kecuali majelis i na mangoban keuntungan tu agama, na memperbaiki agama. Dia ma i tentuna majelis-majelis ilmu atau majelis-majelis muzakarah. Majelis muzakarah i artina saling mangingatkan di dalam masalah agama, marsipaingot-ingotan tentang agama. Maka ima. Jadi anggo jabat pe do adong tempat-tempat nai na merupakan tempat disi na mangoban keuntungan tu agama, na upayaon hadir. On ma alak na bertakwa i nangkin. Na mangingatkon iba tentang agama niba, mangingatkon iba tentang kebesaran ni Tuhan niba, na mangingatkon iba tentang amal-amal niba, na memperbaiki amaliah-amaliah niba, na mangingatkon iba tentang perbuatan-perbuatan na bisa manjerumuskon iba, na mangarugihon iba, na dunia dohot akhirat niba, maka ima majelis na mesti idatangi. Tetapi anggo kan na mangoban kemudaratan do, apalagi kemudaratan tu agama niba, sebaikna tinggalkon. Apalagi majelis mangkobar-kobari. Ini. Kaum ibu pala mambaca Yasin. So dongan kobul-kobul pangidoan i ma dongan bahatna ami na manduai baca muse dope Yasin sampe ratusan kalak na mambaca Yasin i, khotom 100 khotom Yasin jabat i, mandoa ma i aso do inda mukobul, angke hape baca Yasin nai ma markombur ko, kombur mi muse mangkobar-kobari donganmu na suro i dope. Anggo i tong na tanggung i na santak letok nai. Nga i son da. Nga i son, nga adong i na son, na lobi son i tong nga boto. Pala madung soni do posisi ni juguk ni alak nai, nangkon donok i. Mangarugihon ma i ti le. Manghapuskon ketakwaan i ma i sian diri niba. Harana nangkin tandana ni alak na bertakwa i, senang duduk di sada majelis, idia majelis i mangoban kebaikan dalam agama niba ti le. Manjago iba sian kerusakan agama. Wa yaghliqul farja wal lisan, kemudian majelis nai, majelis na menjaga dirina, menjaga kemaluanna sian perbuatan zina, na manjago lisanna sian ucapan-ucapan kotor. Ima. Sannari kadang-kadang ima so bingung kita. Diundang ale Isra Mi'raj, penyambutan Ramadan, na diundang ia maulid, diundang pengajian, tai kaji dia disi mangkobari alak. Anggo jabat do soni, adongan ma ho morot muni, manghancurkon amal. Bahkan anggo rido iba na idokon nia i, apalagi mangupati alak dohot senang iba, rido ate-ate niba, sarupo ma dosamu dohot dosa ni na mandokon nai. Ini. Emang so, sannari pe ate-ate ita. Dapat na so, anggo kan na soni do guru nai nangkon siundang. Aso manghancurkon amal niba, mangoban dosa. Anggo kan na mangupati alak do karena dia. Mandokon kesalahan ni alak, lupa kesalahan niba. Ima na bertakwa ini Utsman bin Affan. Suka duduk di sada majelis na mangoban kebaikan pada agama serta manjago kemaluan nia, artina aib nia, diri nia, kehormatan nia, tidak? Dan manjago lisan, ulang berkata, bertutur sapa kotor dohot kasar, na mencela, memaki, dohot ucapan-ucapan na menghina. Nah, i tandona halak na martakwa. Anggo senang dia majelis na inan, berarti tandona mei halak nai ketakwaan nai berkurang. Mana pertama. Wa tsaniyuhuma, yang kedua, idza asabahu syai'un 'azimun minad dunya yarahu wibalan, lisyiddatan lisu'il 'aqibati. Apabila menimpa akan dia sesuatu yang besar daripada perkara dunia, ia melihatnya sebagai cobaan yang besar atau sebagai kerusakan yang besar. Pala dapot hita, ilen Tuhan di iba tentang dunia, keuntungan dunia. Contoh, contoh sini. Umpama sada-sada halak i, ilen di iba sada jabatan, i kan masalah beban dunia. Anggo halak na martakwa, inda jop roha nia on na mandapot jabatan on. Justru ipandang ia sebagai aha do on? Sebagai cobaan, sebagai sesuatu na merusakkan dalam pikiran dohot ate-atena. Artina inda senang ia menerima. Walaupun leng dioban ia kadang-kadang karena inda tarilakkon, sebab manjago amanah. Tapi inda senang ia, inda cinta ia. Musan nari tu kan inda digalakan do masuk. Mambayar pe ra iba tu. Hah? Mate lah. Damang, wa, tola dei, tola. Tola dei hita mandapot jabatan. Tola, nda dilarang hita mandapot jabatan. Nabi ta pe marjabatan do tu. Sayyidina Umar pe marjabatan. Sayyidina Abu Bakar marjabatan. Tetapi na so tola i, ulang ho pernah ningia sonang ate-atemu manarimo jabatan dunia i ketika ilen Tuhan di ho i, anugerahkon Tuhan di ho ketika di ginjang dunia. Tetapi justru sudah pandang i sebagai cobaan na bisa mengakibatkon keburukan, an so leng marhati-hati iba, so leng manjago-jago diri iba, tidak. Asa, sebab jabatan lisu'il aqibah, karena buruk akibatnya, tidak. Buruk akibat bisa mengakibatkan keburukan. Idia ma i? Bisa menghancurkan ibadah niba, bisa manjadi dalan dosa niba, tidak. Bisa manjadi dalan bahat halak terzolimi oleh iba, ima, tidak. Ima. Jadi ima so ulama-ulama na joloan atau pe pamimpin-pamimpin na joloan, inda na senang kalai ketika mendapat jabatan, akan tetapi madung menjadi kewajiban di alai harana madung diamanahkon, tidak. Inda senang kalai tetapi diamanahkon, terpaksa harus didalankon. Anggo pikiran dohot ate-ate nalai selalu memandang i satu hal na bisa merusakkon. Nah, jadi inda manjadi kebanggaan, ima da maksudna, tidak. Hita kan bangga do i, tidak. Menjadi kebanggaan. Dapot iba jabatan tu on bangga do iba, tidak. Tentu ima mangoban iba lupa diri. Kadang-kadang jabatan i dibaen sebagai aha? Dalan niba menyakiti teman-teman niba. Na saonok naon akrab iba, na saonok naon saling bersenda gurau do iba, setelah mandapot jabatan iba, semua merasa tersakiti. On halak na bertakwa i nangkin. Inda sonang alai, inda bangga alai, inda bahagia perasaan alai ketika mandapotkon sada keuntungan na besar di dalam dunia duniawi, masalah dunia duniawi. Inda baen na so tola dong dapot jabatan, tola do ate-ate niba i dong kin boti le, inda tola merasa sonang. Inda na so tola ita mandapot harta, umpama, itu contoh-contoh. Mardalan ko kehe ho tu dolokan do. Tiba-tiba tarsoltu ho pala i ligin ko rupana sere do sagodang ni arambir na i kuba. Dia do perasaan? Sonang do, manusiawi do i le. Sonang. Maka ima da anggo alak na bertakwa i. Inda gembira ia karna duniawi nai. I le, inda gembira ia, inda bangga ia dapot ia na inan i. Tetapi aha do, justru syukur tu Allah Subhanahu. Marbeda do bangga dohot syukur. Marbeda, i le. Pala syukur iba berarti ketika nikmat i ilehen Tuhan di iba berupa rasoki i, maka dipandang bukan milik niba, tetapi amanah na harus diemban dohot didalankon sebaik-baiknya. Sehingga harto na ilehen ni Allah Ta'ala i nangkin, na dapot rasoki nangkin inan, maka iba hati-hati dalam mampargunaonna. Sehingga inda dipargunaon kecuali tu na diridoi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima. I tando ni alak na bertakwa i, inda baen na so tola ita mandapot harta, i le. Pernah mandapot harta do ita, gari kayo-kayo do ita, i le. Ulang miskin-miskin, so ulang mangido-ido, ulang mangharopkon bantuan pemerintah sajo, i le. Ba kadang-kadang igut-igut ia do ma kepala desa i baen na so dapotan ia. Kadang-kadang do da, kadang-kadang do, inda dong i, i le. Hah? Yo, garo-garo ia do ma kepala desa i, i le. Nah, padahal so nga dapot ia kadang baen na ianggap dia sanggup, mampu ia, memang sian kehidupan na lain nai, leng ummampu do ia, i le. Hah? Na pegawai negeri bage do ia tong, i le. Atau pensiunan bage do ia umpamana, leng na margaji dope ia, contoh do da, tong nga baen na dong maksudna, i le. Hah? Ima. Manusiawi do memang, tetapi sifat manusiawi na inan tentu inda baik kita pake, i le. Nah, tetapi justru sude do, bersyukur do iba gari, berarti iba dimuliaon, i le. Pala nga dapot ko bantuan-bantuan sosial i berarti dipandang ko na mulia. Ima songon i lehen dio atau pandang ko na kayo, alhamdulillah. Bope nga na kayo ho, marsyukur do ho tu Tuhan. Berarti itutup Tuhan dope aibmu sian pandanganna. Ini do perasaan. Sanga do na hino, iba na hino on pambaen ni aha, sanga na ning na. Mana paduahon ate? Sejaki apabila mendapatkan sesuatu keuntungan duniawi atau ditimpa sada keuntungan duniawi, iba memandangna sebagai cobaan, dipandang sebagai cobaan sian Allah. Artina pala cobaan berarti bisa mengakibatkon mamboratkon di iba. Maksudna. Wa tsalitsuha, dan yang ketiga. Ketiga sian yang kita tanda ni alak na bertakwa. Idza asabahu syai'un qalilun minad dini igtanama dzalik, ay i'taqada anna dzalika ribhun azimun. Apabila menimpa kepadanya sesuatu yang sedikit daripada urusan agama, igtanama, ia menjaga yang demikian itu. Artinya, i'taqada anna dzalika ribhun, dia berkeyakinan bahwa itu adalah keuntungan yang besar. Tetapi anggo masalah keagamaan do, masalah agama do, dapot ko, dibebankon tu ho atau iajarkon tu ho sada ilmu, Na saodok na on umpamana dompak so binoto ilmu i, iba bebas dope perasaan niba saro nga binoto tong hukumna te le. Maka isampeon ma tu iba hukumna sai nggot merasa terhungkung hawa nafsu niba te le. Terhungkung hawa nafsu niba, atau dikarejoon ko sada amal, otik do memang, tetapi masalah agama, atau dilehen dio sada boban di dalam masalah agama, diamanahkon, diporcayaon, tarimo, jago, harani aha, na manguntungkon do di iba i, anggo masalah agama umpama. Nah, kampungta on, ro atobangonta i, au da bo ning rohangku anggo untuk mangurus kaum ibu na mangaji, ita bobankon ma soni tu inanta di alak Siahai ningia contohna te le. Ia ma soni mangurusna, so ipature ia, so dia so mardalan pangajian ni kaum ibu, na contohna te le. Tarimo, jago, aso. Harana berarti na mangalehen keuntungan ma i. Secara lahiriah bisa sajo mungkin i sangat mamberatkon waktu niba, kadang-kadang te le, pikiran niba, kadang-kadang apalagi katua-katua on, angkon na sobar dei perasaan, alak na bahat mantong paturion te le. Agia paturion pe iba kadang-kadang na beteng ma dongan roha nia baen katua ia na ninna do te le. Isobarkon mei. Isobarkon. Tetapi anggo sobar kita, harani aha, mambimbing atau manuntun, mangajak koum-koum niba i, alak i tu agama i, mangkarejoon ajaran ni agama i, pala na mangaji i, na mangaji i, bope na olat na wirid Yasin umpamana, apalagi sampai na marsiajar mangaji, tema tobang-tobang iba guru, sonjia dope git mangaji nia, angkon ita parsiajari do so malo ita mambaca Quran, ulang ko maila, nga mangua i, pabiar mate-mate marsiajar, bope na olat na alif ba ta mei, baca alif, dapot alif, kemudian manaek tu ba, dung iapil ba, lupa alif nai, soni ma sampe matemu, nga mangua be be. Ulang ko maila. Sannari maila do ma. Alak i marsiajar Quran i be. Anggo na jolo, atia menek-menek iba, apalagi bulan Ramadan, pala martadarus Al-Quran, marlomba dei guru niba i pe tong na jolo, icatat sapanjang bulan Ramadan on ise na sude martadarus Al-Quran di masojid, maka dihukum ia dung mangaji mulak. Ise na ringgasna, na so jungada tinggal dohot puasona, maka dung mangaji tokinnai ilen hadiahna nang guru niba. Tobang-tobang pe na jolo, bahat dei ro manuntun. Nda ipajar kalai on daganak on. Na tobang-tobang i pe ro do i dohot dei martadarus. Ha? Pala disi, isi marsitimaan ma i. Iba manjadi aha do ma jiba i, aha do goarna, tarsongon jop ni roa do ma. Pala non tarpasala iba dongan niba, na jopan ma i roa niba. Apalagi ayah-ayah i non tarpasala iba, tek ningia. Ayah i pe na goyak roa nia ipasala i. Anggo nari, daganak i pe ipasala, mantak ma i ke ia kaluar mangaji. Mantak ma i na martadarus i. Anggo na jolo inda, tobang-tobang i, idotek, ioban ma i kore api niba, ibaen karetna. Ipistak ma i sonon pala mangaji, memang tong tobang-tobang kadang aru tarida ia, pak nia, mantatam ia tobang-tobang i. Tobang-tobang na asing nai ma i paingotna. Nga goyak roa alai tu daganak i, alai torus ro mambimbing. Pala daganak i pe sala, ro sala, ibimbing kalai. Bosan nai, daganak i pe dibimbing tong na sala do ma, pala ipasala nga na adong na ro be, pala orang tua tong alah daganak dope do bona martadarus na ninna do ma. Tobang-tobang inda dong na i. Aso. Maila bage perasaan nia mambaca Al-Quran. Maila dia marsiajar alif ba ta i. Anggo na jolo tobang-tobang. Awak au ma na jolo mangaji Al-Quran. Dongan niba i anak SMA. Iba SD na jolo, anak SMA. Na biasa dope, au ma mangajar, mangaji na jolo di Utaraja. Anak-anak SMP sampe de muridku 200 lebihan. Tolu bagas kukontrak untuk tempatna. Anak-anak SMP masuk. Sai anggo momo do marlalai ajaron di SMP an bo. Baik batang sumbayangna, pala adong kegiatan agama, momo sajo do ma di alai i mambantu di SMP an. Pala mambaca Quran, bahkan ipikutkon kalai perlombaan MTQ. Kemudian, murid-murid naung pangajian tai, tentu murid ni alai SMP an. Ibaen kalai atas nama ni alai, manguam inangkon atas nama pangajian i. Soni ma, anggo sannari, daganak SD pe maloso maila marsiajar, apalagi na tobang to. Jadi ulang kita main-main, ulang solang sala. Ringgas do ia dabo kadang-kadang, tetapi nda ra marsiajar. Sehingga di na mambaca Yasin i pe kadang-kadang marsegoan, mambaca Quran i marsegoan. Na idokkon nian tong, "Qul huwallahu ahad." Na ning ia do. Pala kul nia makanlah Tuhan, na ning nami. Kul mantong tu le. Kul huwallahu, makanlah, Dia adalah Allah. Mandokon pangan ma da Tuhan i kan, na ning nami. Masa porlu dipersiajaran makharij nai tu le. Makharijul huruf nai so denggan. Ahad ning ia muse dope, hana godang iba nia tu le. Kan rusak ma i arti nai pe dia. Nai ma porluna. Jadi anggo masalah agama do nangkinan na dapot niba i, amanah na ilen ni alak i, tiop amanah i. Tiop, dalankon, dot pandang i, yakini i sebagai aha? Keuntungan na godang di iba. Ade mangoban dalan ni pahalo di iba. Mangoban dalan ni kebaikan di iba. On ma tandona alak na martakwa i. Bope menek urusan i, inda kon na katua ia. Aha mia, pambantu-bantu mia. O, maksudni mambantu-bantu, manolong-nolong i tu le. On get mangadongkon pangajian kita on. Ra do dongan, ra do dongan, manguak, sisuru-suruon panabusi tali, umpama porlu tali, idokon kalai porlu di panitia i ke tabusi tu le. Nga manguai. Bangga ho disi. Aso keuntungan iba ambil andil dalam kebaikan, walaupun dalam lahiriahna kinerja niba i kinerja na menek, tetapi harus pandang i sebagai sesuatu hal na menguntungkon. Nah, anggo alak na bertakwa. Masalah dunia, pandang kalai bope godang, pandang kalai sebagai cobaan na mangarepotkon. Tetapi anggo masalah akhirat, menek pe, pandang kalai sesuatu na manguntungkon, sainggo ijago alai dengan baik. Umpama i contohna, sa majelis on, ia adong na itugaskon. Au nang rangku da bo dongan, tabaen ma tugas na dompak tu tibo pangajian. Homu ma le kakak jolo ning rangku tukang ombang-ombang ni amakna tu le. Usahaon homu jolo baen na homu na umlapang waktuna na bisa taribas. Homu ma jolo tukang paombang ni amak, tarompak suruh koum-koum nai. Olo jolo. Ulang dokkon na maniru sajo karejo ni anak boru, ulang ningo. Marsyukur ma ho dilehen dio sada keuntungan. Pala ho ma tukang ombang ni amak nai bo, sadia alak na juguk di ginjang ni amak nangkiningan, na hadir tu tempat onan, ara diniat manuntut ilmu ia, dapot pahala na 50 alak umpama na hadir i dison. Pala itabaen jolo contoh tu timbangan tu le, 10 kilo sada alak na 50 alak i, na juguk i di ginjang ni amak na ipaombang i berarti 500 kilo, maka tumpukna 500 kilo i dapot ho ditamba pahalomu muse na dohot i ma. Nga na manguntungkon do tu ho. Hah? Ai ma. Manunggu do keuntungan dilehen disia, malosok do ia te anggo karugian, ana jopro. Nga ison da, nga ison da, ison nga adong maksud. Ringgas, ringgas, jadi. Itandoi sengkin alak na bertakwa. Ima tanda anggo na bertakwa i dia. Wa rabi'uha, yang keempat, la yamla'u batnahu minal halali khaufan min an yukhalitahu haramun, kama fil haditsil mutaqaddam. Dan yang keempat, ia tidak pernah memenuhi perutnya daripada yang halal karena merasa takut bercampur akan dia oleh yang haram. Sedangkan na halal sajo ningia inda ra alai memenuhi perut alai dohot na halal. Pengertianna sude dei, inda ra alai bope na halal dope panganon i, inda ra alai rakus. Aso mabiar kalai di panganon i bope na halal secara pandanganna, bisa na berkemungkinan jangan-jangan adong na marcampur na haram. Contoh, ini contoh. Dapat tidak contoh? Adong na lewat i gurunta waktu mangaji hami. Maka di saat tibo mantong manyogot waktu mangan, tentu waktu marmasak, ke mei kaum ibu balanjo. Balanjo tu pasar, pala songon di hami mantong dile, atau pasar-pasar jongjong dile. Maka tentu ise na marjagal disi, pareso be deges-deges di dagaron sayur nai dile. Marjagal do antong anak boru, akibat si panabu, kan na halal dei karejo ni epeng mude dile. Bayo anak boru an pe kan na halal dei, inda taboto tu sangun dei gunung warung nai dile. Na jelas na halal dei dile. Ai ma, tabusan, deges-deges, igule ma, pala tibo ma waktu mangan, dung mangan ma hami rap mangan ma hami dot amanta on bage i, inanta i bage dile. Sanga on dope ia on amanta i songon bo, nda pe tartolo nia ma, ongon na on pingkok ma talonan ni amanta on, pala kaluar ia, itaon ia mulak. Baru, anggo hami nga adong nami boto-boto, anggo hami leng mangan hami tu. Hami antong dung marpotongan ma, baru itio ia si tukang masak, idia do nang adongan i tabution guleon i nia, bo di pasar jongjong nia, baen nia di ide nia, bo di na manggadis guleon i, panabuti guleon antong dile. Ima da adongan. Pala get manabuti guleon komu, ligin do alak nami, sanga na adong dei kobun bulung gadol nia. Nda baen na manangko ia, nda. Anggo di ita on antong biaso dei, pala ke ba tu dolok an toru-toru apia-apia i mangolu jadi arangan bulung gadol i, icalong. Nga jat na kaboratan i nampuna tano dile. Justru jok dei roa nia, aso masalang apia nia dile. Rupana soninan ma na ibuat ni inanta on na igadis nia i, molo inanta nangkin panggulenta musia. Na halal do nida dile. On ma anggo alak na martakwa i jagona alai. Jagona. Anggo ita kan sugari na porlu diibadahi na manabuti na tong kan ninna. Anggo sugari na haram-haram sotik pe nga mamaleng roa bage dope dile. Sai anggo alak na bertakwa i soni ma. Na halal sekalipun panganon i tetap marjago-jago do alai. Inda rakus kalai, inda sembarangan mangisi na alai, leng iparhation kalai do. Ha? Dung ada muse hami rap mangan juo. Contoh don patidaon alak nai di jiwa nai na madung dibalut takwa nangkin. Rap mangan hami gulena gule manuk mantong. Bo, tong gule manuk na honak ma da. Iba baen na dung tarbiaso iba tong rap dot amanta on, mau parhati-hation on. Nga mangan au, nga uau indanku, nga pajolo di au nia. Pareso mon. Ma ihidang tong sude gule nai i tapak nai jolo nami masing-masing. Nda ra uida amanta on mambuat gule on. Ape akhirna nda ra au tong. Berarti adong sesuatu ning rohangku. Maka ipangido ia tong jolo dongan siramu i jolo urang bago cocok na jau masuk on bo aha on tong na marpantang au ningia halus. Ha? Ileng kalak gule na marpantang. Ipangan ia gule na marpantang. Ha? Maka dung mulak hami uparsapaon. Aso dingding ni ipangan. Mungkin ini kurang boti-boti. Hah? Dung ada muse bisa masuk, dia mantong roha ma, pamasukna pe ngana dengan jalan. Andigan ma iboto ia ngana nian i basuh. Hah? Ai ma pala manggule manuk, komu adong jantungna i bola do. Harana i bagasan ni jantung on daro. Pala nga ibola ho, daro i leng disi. I pamasak ho, najis daro i, sotik pe najis i, marcampur jadi najis ma sudena. Daging ni manuk i pe jadi marnajis. Nga tarpangan pe be. Ai de, so do momo iba darah tinggi niba kambuh, stroke iba atau aha niba, kolesterol niba naik mangan gule manuk iba, padahal na dianjurkon de sebagai vitamin bile. Ada kadang-kadang disi ma da ida. So momo na semestina manjadi vitamin na memperbaiki di dalam tubuh niba, akibat nangkinan urang deges di pamasuna bage, maka mengakibatkan panyakit iba. Hati-hati. Pala panggule manuk ho. Pala madung igotap-gotap sonon buat ayam, iursek-ursek ia, bontar do batong daging ni manuk on te. Teleng ayamna inan ma sun iursek-ursek ia, bukan ia mulak ayamna i, dung isi ia muse mulak te. Teleng adong isi, inda ibasu ia sompat jolo la ayamna i nangkin sian basuan pertama i te. Baru. Dung ma bontar dia langsung tu kuali, inda isiram ia be te, inda ikucur ia be. Ai ma. Ulaon pe soni. Ima. Ima rahasiana idokon ia. Sun dia mantong roha ma ia, i tarpangan hita. Anggo halak ma mardosa halak iba, alai tong, ita kan na so mamboto, na ita ida halal, kan selesai. Mardosa do i. Harana ita manilai aha na ita ida. Ia soni ma. Pala halak na madung jiwa na diikat ketakwaan i, sainggo hati-hati Allah pe selalu manjagona, sehingga ketika adong mangarusak ketakwaanna, adong managit mangarusakna, ipabotoon Tuhan. Ipabotoon Tuhan. Kadang-kadang muse, dung ada muse usapai. Sude nai panganayan, ana hebat boto, muap na butuk, ulala mule, tiba tanda deges tu. Na ia so, do boto-boto, muap na butuk do ulala gule i. Muap bangke. Pala sapaan, aso me aso raso ni ina muap bangke. Ningki ba. Ima nangkin, inda pe mate ma ipotong-potong ia. Jadi bangke ni do rumah. Ya? Bukan ma iboto gari. Apalagi gari di orja na marsiradu ni daging nai, nangkon na orang nai di batile. Awan madai nanda. Jadi pala homu tukang masak ni orja atau tukang payatna, deges ma ingkon. Alak na bahat na git mangan nai. Kadang-kadang guru-gurunta isi na git mangan nai. Ima. Ima alak na martakwa ida. Bope na halal inda sembrono alai mamasukkonna tu bituan alai. Ha? Apalagi tong na makruh, apalagi na haram, apalagi na syubhat, dang kan na ra alai mangan i bebe. Anggo alak-alak na bertakwa, ijauhkon kalai diri ni alai bebe. Anggo ita tong, leng ra dope ita, ima ukuranna. Berarti baen leng na urang ketakwaan i, so leng ra iba mangan na syubhat, mangan na makruh, mangan na haram. Baen leng na urang do i ketakwaan. Jadi tando ni alak na bertakwa i manurut Utsman bin Affan nangkinina, na paopatna manjago bituan alai sian mangisina bope na halal. Arani aha? Khawatir, rasa khawatir, kehati-hatian. Marcampur na syubhat atau na makruh, apalagi dohot na haram. Ima nangkinan te. Anggo alak na bahat manatap, tarpasala di alak na bahat i na manganna nangkinan i? Nda. Asal ita tong na ita ida daging ni manuk salose. Nda na ita boto-boto i, tontu baen na dung mate do so icincang alai i di keyakinanta. Dot memang i do hukumna anggo di ita dila. Nga mardosa i do. Tai anggo alak na madung tarikat i jiwana tu tekapantik, inda ipatola Tuhan. Ha? Ilen Tuhan isyaratna on inda sipanganon. Muap bangke. Anggo au Gus Dulan, kan ima tong, aso, ngantong songon i dope iba. Mage hupangan sonon bo, itulak ia mulak sonon, ania. O, mule nian. O, nda bana on nang ra, bayangkon mula. Au pe sirai masih di jauh itu, marugi jua iba, nga mangan daging be tu le. Ha? Terus ini dia biasa nang di taon pala dong dipandang na marpantang, len me pira manuk. Kadang sile, bo pira manuk, lo manga manuk na be. Kan? Jadi ita pe soni me, mambuat rasoki pe soni me ita. Hati-hati. Angkon sangat hati-hati me ita. Bope na itapuna, bope na itapuna, kon na hati-hati me. Dia ma maksudna, pala itapuna ma umpama, itapuna. Pala songon kita tong na marsaba, tu le. Ini kan itapuna de. Itapuna de. Hati-hati ulang ko sembarang, ampot na so denggan dope panulak ni zakat nai, etong jolo denggan. Daripada na urang kelek panulakmu zakat nai, genan do baen na lobi. Pala urang sotik sajo pe inda sah dohot kotop iba mangan hak milik ni halak na asing di dalam hukumna. Tai anggo lobi, lobi nai manjadi sidokah. Ini, au huamalkon dengan pala paretonganku naron 20, ubaen be 21. Kaluarkon 21. Nga binoto sego paretonganku, adong panutupina. Ai, soni do baen. Songon on ma anggo paretonganku tong, ementa zakatna 65 kaleng. Hutulak 70 kaleng. Sabun dapotku 70 kaleng. Hasil sabun, manoleh ni dialak. Nga au puna tong. Sugari au puna, sagari tiop ikan mata, sai jadi murah hepeng ni. 70 kaleng. Taon na lewat 106 kaleng. Ra do gari manulak i. Adong mamboto. Hah? 50.000 pe boto sakaleng. 5 juta i. Ima gok pe dapot iba eme anggo adong jauh. Angke sude ntong mangongkos. Te bope sude wajib inda iba puna. Ai tapuna ntong ise de tu? Allah de anggo zakat i de. Allah puna do i. Na i ilehenkon tu ise? Tu hambo-hambo nia na madung mustahik disi. Hak ni Allah de, hak ni mustahik disi. Jadi pangan ko. Padahal ita puna do dasar, betul ya? Contohna. Pala hupikirkon na mangkarejoon nai arian borngin au di Sabang kan bayo-bayo i na manarimo nai tinggal tarimo ia honak sajo. Contoh do da. Pala pasari-sari. Tetapi kan inda ita puna. Ima contoh. On pe, alhamdulillah, anggo 75 kaleng. Tulang koro pe ma habis. Leng ita lehen. Ha, leng ita lehen. Ima rasokina, alhamdulillah. Anggo denggan itulak ko zakat nai, insya Allah pandapotan nai pe leng denggan. Te anggo berat di perasaanmu manulak zakat i, apalagi diurak-urak i manulakna, in turanna, turanna berat ni parasokian. Berat ni. Bahat ni balana taon na ro. Wa khamisuha, yaran nasa kullahum qad najau. Ay khalasu minal halaki li husni muamalatihim ma'allahi ta'ala, wa yara nafsahu qad halakat bidzambi li su'i muamalatihi ma'allahi ta'ala. Ciri na palimana sian alak na martakwa i ning Sayyidina Utsman, memandang semua orang, sungguh mereka orang-orang yang telah beruntung. Jadi anggo tanda na bertakwa i, nda jungada mamandang kalak i, mamandang na maruntung, na totop dipandang ia alak na maruntung. Na maruntung ma baya anak boruan, daganak nia ra mangaji. Na maruntung ma baya anak bayuan, istri nia ringgas mangaji. Na maruntung ma baya bayaon na ringgas sumbayang i, jonok nia, ringgas nia tu Tuhan. Ketika iba manatap diri niba, kecuali sekalipun iba ringgas na maribadah, totop dipandang diri niba, marugi ma da au daon ninna. Ha? Artina anso ulang ro iba bangga tu amal niba, i do tujuan ni. Ulang ro bangga tu amal niba, sainggo diremehkon amal ni alak. Tai pandang alak i maruntung, iba totop marugi. So torus iba mangkojar sudia so maruntung. Kehati-hatian ni goarna. On ma alak na marpakngoai, bu, pinatotopku sumbayang duha, sumbayang tahajud, sumbayang dia totop. Leng maruntungan do pe baya si anu. Ha? Ia memang abis ia mungkin sumbayang tahajud, teboto 10 si daganak, pajalakion nia panganonna. Na sikola muse de sude, sibuk, loja ia na karejo i, diampunhon Tuhan baya dosa nia. Marbabo do karejo nia, ngana sumbayang pe diampunhon Tuhan dosa nia. Aso, so loja sibuk nia, arani pature 10 alak daganak nia na sikola. Padahal mungkin na sumbayang tahajud ma ho da. Na ringgas sumbayang duha ma ho. Na ringgas mambaca Quran ma ho. Na ringgas marzikir ma ho. Anggo diri niba totop dipandang masih dalam kerugian. Aso, harana tetap merasa urang baik dope amal niba i di hadapan ni Allah. Tai anggo manatap kalak bope na urang nida amalna, angkon dipandang de na denggan ma baya amal ni anak bayuan. Na denggan ma baya amal ni anak boruan, ninna de. Jadi i ma soro istilah ni ulama tasawuf i, guru-gurunta i, pala manatap kalak, tatap dohot pandangan hakikat. Pala manatap kalak, totop inda marsala. Tetap na maruntung. Tai ketika manatap ho tu dirimu, tatap dohot pandangan syariat. Jadi ketat, pilih. Jadi ketat. Sotik-sotik urang, sotik-sotik urang. Pilih. Artina urang denggan dope, ha? Konsumi do. Anggo tu alak an, nga sumbayang ia, na maruntung dope baya Islam ia. Hakikat i ma da boi. Leng Islam dope iba Tuhan ia, na so binoto dope, nga pe na wafat ia, binoto i tolokon taubat ia. Kan hakikat i ma. Ulang bolu cela na sudah aku dengar sumbayang-sumbayang. Ha? Apa? Tai anggo tu diri niba, bope sumbayang iba. Ya Allah, husukku pe na so adong dope. Ya Allah, kadang-kadang na lalai dope au, kadang-kadang rukun nai na marlupa-lupa bage dope au. Na ra dope mambosi opat rokaat jadi lima rokaat, si tolu rokaat jadi opat rokaat, kadang-kadang si opat rokaat, tolu rokaat dope masalah ma au. Arani aha? Arani lalena. Jadi totop mamandang tu diri niba i kurang, mamandang diri niba i lemah. On ma ciri ni alak na bertakwa. Inda putus asa tong maksudna. Jadi so totop berhati-hati, so totop malaksanaon perbaikan, so totop torus malaksanaon peningkatan kualitas di dalam amal dohot ibadah niba. So torus semangat mamparbaiki, malaksanaon perbaikan-perbaikan di dalam amal niba i dohot di dalam sikap dohot perilaku niba i. I ma da ciri ni alak na bertakwa i. Pala manurut na isampeon ni Utsman bin Affan nangkin, lima nia. Na pertama cirina, inda ra juguk dohot kalak-kalak na sumangoban kebaikan dalam masalah agama, dohot na sumanjago martabat kehormatanna, harga dirina, serta na sumanjago lidahna sian kekotoran. Kemudian na paduana nangkin, pala mandapot sesuatu tentang dunia, dipandang ia sebagai cobaan na godang sian Tuhan na manguji ia. Apakah ia ingkar, kufur, atau tetap bersyukur? Sai anggo tetap dipandang ia sebagai beban dalam pikiran dan perasaannya. Beban di dia? Di jolo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi anggo na pasal masalah akhirat, na patoluna, anggo masalah akhirat, bope menek na dilehen i disia, na ipabobankon i disia, marsyukur ia, marjop roha nia manarima, asa yakin ia harana i manguntungkon. Sekalipun secara duniawi mamboratkon di waktu niba, kadang-kadang dilehen di pikiran niba dohot perasaan niba. Tetapi ia memandangi peran na menek nangkin i na dilehen i disia sesuatu keuntungan na sangat godang. On ma alak na bertakwa i. Paopatna i, manjago inda memenuhi bitua niba i dohot na halal, artina inda terlalu rakus. Anggo rakus hita, songon nangkinan do ro, dia iba sudena. Au sadari manjadi penasaran ma on tong pasari-sari. Na ringgasan au pala manonton TV binatang-binatang i. Na jopa rohangku sampe kadang-kadang pala nunga pe ra modom i buat i. Pala herek, bagaimana tu? Herek, herek. Adong kalak nai na mangahaon mamaliaro, paliaro alai binatang on, so inda dung magodang i ma, kadang pala marpanyakit dikandangkon kalai i, dung sehat baru pataro alai tu arangan na. Pala lehen kalai ma do panganon nai, bohong ia, sada, disangkup adong, ditiop ia, dilehen ia muse torus, dilehen ia torus, pol tu baba nai, gok kiri kanan, lehen ia torus, ro muse pat nai maniopna. Magok sudena, leng ilehen ia. Ija itiop ia pe ialapna muse, leng tiop dope nangkin nai tanganna, madabu jabat harana mambuat na on. I ma tong tembak songon bodat tiba-tiba ni. Oh, Tuhanku, na songon i do tau na masuk on di bang. Jadi ma da, nda tola tidak. Tetapi adong ditarimo nikmat ni Tuhan i dohot kesyukuran, dohot ulang dibarani syahwat niba, dohot kerakusan. On ma da tu maradu kaum ibu sasudena, mudah-mudahan sifat na onan manjadi sifat nita. Anggo di Al-Qur'an i tong lain muse do tanda-tanda nai, tambana ma i dile. Pala di Al-Qur'an tong lain didokon ia i ma. Mangoa ningia, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Termasuk tanda ni alak bertakwa i pala di Al-Qur'an i, beriman, markeyakinan tu na ghaib, dile. Yu'minuna bil ghaib. Ghaib i debe malaikat, aras, kursi, Lauhul Mahfuz, Allah pe na ghaib ma i dile. Allah ma i percaya tu Allah, bope nga ita-ita percaya iba tu Allah. I alak na mariman i ma, yu'minuna billahi, bil ghaibi wa yuqimuna. Ra malaksanaon sumbayang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rizki na nilehen ni Tuhan i dimanfaatkon tu dalan na diridhoi ni Tuhan. I ma termasuk. Baru di ayat nai, ulaika alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Percaya tu Al-Qur'an. Percaya iba tu mukjizat-mukjizat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru di ujungna, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. On ma alak-alak na mandapot partunjuk sian Tuhanna. On ma alak-alak nangkan mandapot kauntungan. Manjadi maruntung hita anggo martakwa. Jadi on pe tu maradu kaum ibu, samo-samo hita mangido tu Tuhan, dijago Tuhan hita dalam ketakwaan. Paling tidak, dijago Tuhan hita dalam keislaman i. Di ngolunta on, apalagi sampe di akhir hayat. Tapi mangolu dalam Islam, mate-mate dalam Islam, on pangidoanta. Dakdanak sampe sugari. dileh. Sude, ulang adong na tanggal iman berislam na i di saat maninggalkon dunia an so manjadi alak na maruntung kita. Bope leng urang amal niba, pakuat harapta tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Totop dijago ia ita, dipaliaro ia ita, godang panjurangta iman dohot Islamta i. Ulang pernah ditalluskon Tuhan sian dirinta dohot sian jiwanta songon i rohanta. Tarsaon ma jolo da, Bang, maradu kaum ibu, on tarcepat kita turutkon baen, adong totik buse karejongku tarporlu, lalu karejomu, giot muyu, ape tong leng lalu karejongku. Kan i mantong, ha? Kaum ibu na on, pe na adong dope karejo ni layon, di Baruang. Patorus pangajian di sini. Ama do tau be. Jadi on pe tarporlu.